Vælkomin til dystin í bestu mansdeildini millum H71 og Neistan, og hetta er sjálvandi oddadysturin. Og so eg akkurát tendra, so kann eg siga tað at somu lið hava spælt í kvinnudeildini. Og har var tað Neistin sum vann við einum máli, 20-19, og avgerandi málið fall ikki fyrr enn 15 sekund vóru eftir av dystinum. Altso, oddadystur her ímillum H71 og Neistan. Neistin er nummar eitt við 15 stigum, á øðrum plássi er H71 við 14 stigum. Og hesi bæði liðini hava spælt ein dyst móti hvørjum øðrum fyrr í ár. Tað var í høllini á Hálsi tann 11. oktobur, tað endaði við javnleiki, 20-20. So eru vit farin í gongd, og tað er Neistin, ið byrjar dystin. Tróndur Kraksten her. Til Torsteinsson. Rasmus Søby á høgra bakki. Komin til felagið í ár og eydnast sera væl hjá honum. Her fer hann ígjøgnum, og hann leggur Neistan á odda. 1-0. Kemur H71 við fullari ferð hin vegin. Hilmar Leon Jakobsen, sum verður tikin her. 3 metra kast til H71. Pætur Thomsen á høgra veingi. John William Poulsen. Nú er her á miðjuni hjá H71 hava vit nummar 3, Mark Marscher. So er tað Mark. Pætur Thomsen, hann javnar til 1-1. Bæði liðini hava vunnið 15 dystin á rað. Tað er eisini, tað er ganska mett. Tey formsterkastu liðini í kappingini, sum vit nógv vænta fara at síggja í finaluni eisini. Og skjýtur hann aftur, men Rasmus Søby, men væl bjargað av Ara Dam. Og er tómt mál. Neistin tekur málverjan út. So lætt hjá H71 at økja til 2-1. Sum eg sigi, var at tey eru rættiliga greitt á odda bæði liðini, altso nærmast er VF og Kyndil, tey hava 8 stig, og H71 er á øðrum plássi við 14 stigum. H71 og Neistin hava tó spælt ein dyst fleiri enn VF á triðja plássi, sum altso hevur 8 stig. Her er 2-1 til H71. Tróndur Kraksten. Rasmus Søby. Og væl vent her av strikuspælaranum hjá Neistanum. Pætur Michelsen javnar til 2-2. H71, Mark Marscher. Hilmar Leon Jakobsen. Og flott. Hegnisligt mál frá Hilmar Leon Jakobsen. H71 á odda, 3-2. Neistin kemur her við fullari ferð. Tað Jón Svein Dulavík verður koyrdur um koll her, 3 metra kast næstan. Rasmus Søby til Trónd Krakesteen. Jón Svein Dulavík til Rasmus Søby, skjýtur, Ari Dam bjargar hann, nei! Líka við, men bólturin sníkir seg inn um mállinjuna, og so javnleikur 3-3, nú er tað spælt í 4 minuttir. Annars útskifting her, Sigmund Nolsøe kemur inn á, Sigmund Nolsøe kemur inn á strikuna. Marian Vatnum her, Mark Marscher. William Poulsen, Mark. Til William Poulsen. Roynir at finna Sigmund inni á strikuni. Fær eisini fatur á bóltinum. Og so er tað gult kort til Jón Svein Dulavík. 3-3, tað er skjótt spælt í 5 minuttir. Mark Marscher til Hilmar Leon. Mark. Og so William Poulsen. Hilmar Leon sum er mitt fyri. Ein sjálvur. Verður tikin, 3 metra kast til H71. Peder Thomsen. Ikki vongurin hjá 71. Mark Marscher her, William Poulsen. Skjýtur. Væl oman fyri. Rasmus Søby til Trónd Krakesteen. Rasmus Søby. Støðan framvegis 3-3. Nú nærkast tað, vit hava spælt í 6 minuttir. Gott verjuspæl her frá 71. Og vit eru í gongd aftur. Rasmus Søby til Trónd Krakesteen. Ja, høgra veingi hjá Neistanum er Karl Heri Poulsen. Rasmus Søby skjýtur, hann situr í málinum. 4-3 til Neistan. Og er alvsfeilur frá 71, Fet, haldi eg. Karl Heri Poulsen fær fatur á bóltinum, fer ígjøgnum, og super bjarging her frá Ara Dam. Væl bjargað av H71 málverjanum. So kann H71 byrja upp aftur. 7 minuttir farnir, 4-3 til Neistan er støðan. William Poulsen. Pætur Thomsen. Og so ger Rasmus Søby, haldi eg, í so nógv av í hasari taklingini. Og eg vænti, at tað kann kosta eina útvísing. Lat okkum síggja. Tað ger tað. 2 minuttir til Rasmus Søby. Og ja, tað er tað vandamikla við, at tá áskoðararnir sita so nær við vøllin, tað verður hetta rakt onkran her. Eg hopi, at tað verður, tað vænti eg, at tað verður, eg haldi ikki, tað er so álvarsligt, men tað er soleiðis í teimum flestu føroysku hondbóltshøllunum, at áskoðararnir sita øgiliga nær við síðulinjuna, og ofta eru tað rættiliga stórir menn, og fara teir skramlandi út har, so er skjótt onkur for ilt. Spælið gongur aftur, H71 her. Spælir seg av bóltin, Neistin kann seta skjótt upp í gongd. Vilja so heldur at steðga á. Tað er eisini ein spælari færri á vøllinum í hálvan annan minutt afturat. Nýggjur maður komin inn her hjá Neistanum, Runi Olsen. Á høgra vong. Tað er so Karl Heri Poulsen farin á høgra bakk hjá Neistanum. Tróndur Kraksen til Torstein Hentze. Tróndur. Sjálvur. Ja, finnur Pætur Michalsson, sum fær eitt tríggja-metra-kast. Tróndur til Karl Herup. Og so inn á strikuna. Og aftur fer Pætur Michalsson um koll her. 4-3 til Neistan. Skjótt 9 minuttir farnir. Tróndur Kraksen her. Karl Herup skjýtur, verður blokkerað. H71 fær bóltin. Tómt mál. Ari Dam skorar. H71 málverjin javnar til 4-4. Neistin sum hevur tikið málverjan Niklas Satchwell út. Teir eru jú ein spælari færri á vøllinum, og tað eru teir í 24 sekund afturat. Og nú altso javnleikur, vit hava spælt í 9 minuttir, 4-4. Neistin gevur sær góðar stundir at byggja álopið upp, vilja sjálvandi hava útvísingina burtur. 5 sekund eftir av henni, so verða teir fullmannaðir aftur. Hvat her? Ja, brotið ígjøgnum av Torstein Hentze, men aftur er tað Ari Dam, sum haldi eg hevur spælt seg heitan. Fleiri bjargingar og eisini skorað mál. Hilmar Leon, høgran í málið, 5-4 til H71. Og so biður Neistin um timeout, 5-4, vit hava spælt í 9 og ein hálvan minutt. Annars var kvinnudystur her fyrr í dag. Neistin vann 20-19 á H71, sum annars, ja, tað var í kvinnukappingini, sum annars hevði kós móti seytjan H71, tað vóru jú á 19-17, men endaðu so við at tapa 20-19. Fríða á Dunga skeyt sigursmálið fá sekund fyri síðsta bríksl. Rasmus Søby á bóltinum her fyri at seta okkum í gongd aftur. Gólvið skal líka turkast fyrst. So fáa vit í gongd. H71 á odda við einum, 5-4. Og Neistin skal her royna at koma javnt. So er tað Kraksten til Rasmus Søby. Her er tað Torstein Hentze á vinstra bakki. Bólturin aftur her. Skjýtur. Og aftur bjargar Ari Dam. Vit hava fleiri bjargingar á rað nú. Næsta verjan er nøkulunda komin á pláss. Tróndur Kraksten roynir at takla her, men hann fær ikki ordiliga steðgað Hilmar Leon. Tað brýtur ígjøgnum, og Hilmar Leon fær heldur ikki fyri tað her. Spælið gongur víðari. Neistin fer í álop. Væl spælt her av Neistanum. Og tað endar við, at Pætur Michalsson javnar til 5-5. Nú er tað spælt í 10 minuttir. H71 skipar sítt álop her. Markið. Hilmar Leon Jakobsen til Willum Poulsen. Og so er tað Hilmar Leon, og hann skorar. 6-5 til U71, sum hava spælt í 11 minuttir. Rasmus Søby. Og er Petur Thomsen líka við at fáa, fær hann fatur á bóltinum? Ja, men hann kemur so eisini at detta út av síðulinjuni við honum. Annars væl kempað av Petur Thomsen. So Neistin byggir upp, Rasmus Søby til Trónd Krakestein. Petur Michelsen til Rasmus Søby. Og her er Torsten Hansen steðgaður. Tróndur til Torkil. Skjýtur. Gott skot. Og hatta fer eisini at kosta eina útvísing. Tað ger tað. Útvísing til Niklas Johannesson hjá U71. So 6-6. Og Neistin nú ein spælara fleiri á vøllinum. Men eg kann bara siga, at tað er so fyrstu 12 minuttirnar, at tað er ógvuliga lítið í skilið, sær bæði liðini. Willum Poulsen til Hilmar Leon. Ragnar Scher. Willum Poulsen. Mark til Hilmar Leon. Aftur til Mark. Skjóta. Og her kemur hann niður og bjargar. Niklas Satchwell. So framvegis javnleikur, 6-6. Tróndur Krakestein her. Verður hildin. Og hálar væl og virðiliga í hann. Og tað verður eisini eitt gult kort til Sigmund Dahl. Rasmus Søby fer at skjóta. Og hann høggur hann á tvørstongina og út at spæla aftur. Rakar í loftið, so tað verður H71, sum fær bóltin her. So steðga teir spælinum, dómararnir. Og eg veit ikki, um tað er bólturin, tað er galið við. Tað kundi kanska sæð soleiðis út. H71 fer í álop, teir eru ein, ella hava ein leikara færri á vøllinum, 20 sekund afturat, og teir hava so eisini tikið málverjan út. Pætur Thomsen til William Poulsen. Hilmar Leon til Mark Marscher. William Poulsen til Mark, Hilmar Leon Jakobsen her. H71 aftur fullmannað í hesi løtu. Hilmar Leon Jakobsen inn á strikuna, væl spælt. Og tað verður dømt fyri yvirtrakk. Skal Neistin fara hin vegin, teir koma eisini við fullari ferð. Væl spælt, sera væl spælt. Pætur Michelsen leggur Neistan á odda, 7-6. Hilmar Leon Jakobsen, brýtur ígjøgnum. Hegnisligt frá Hilmar Leon Jakobsen. Og samstundis 2 minuttir útvísing til Rasmus Søby. Er tað Høgni Zachariasen á markinum. Strongrin hjá Neistanum. Tróndur Krakestein. Neistin sendir nú Rúni Olsen inn á strikuna at spæla. Ja, men segði tað var Rasmus Søby, ið fekk hasa útvísingina. Tað var tað ikki, tí hann er framvegis inni, so veit ikki, um tað var Pætur Michelsen, ella hvør tað var. Rasmus Søby her á bóltinum. Hann skorar. 8-7, Neistin. sum spældi við ongum málverja, men hann er komin á pláss. Satchuel. Og fyrri hálvleikur hálvrunnin nú. Eitt korter farið, 8-7 til Neistan. Ein minuttur eftir av útvísingini hjá teimum. So her er Rúni Westh Højgaard komin inn hjá H71. Fær bóltin nú. Vilhelm Poulsen skjýtur og skorar. Javnleikur, 8-8. 16 minuttir farnir, javnleikur 8-8. Neistin skal royna at vinna sær leiðsluna aftur her. Rasmus Søby skjýtur, Ardan bjargar. Sindri Kalksten, Rúni Olsen, Rasmus Søby. Skuldi finna Karl Herup. Varðveitir bóltin. Rúni Olsen. Skal bara yvirtrakka tað, men hann er ikki bóltin. Bara hin vegin. Rúni Højgaard. Vilhelm Poulsen. Bæði liðini eru fullmannað. Næstu fimm sum spæla inn aftur. Og so Vilhelm Poulsen. Rúni Højgaard. Skjýtur, og hann bjargar. Niklas Satchfeld bjargar. Her er Tróndur Kalksten, Rúni Olsen til Rasmus Søby. Her er 8-8, 18 minuttir farnir. Torkil Hentze verður steðgaður her. Tróndur Kalksten. Nýtt. Nei, tað verður brotskast. Brotskast til Neistan. Og tað verður Høgni Zachariasen. Vit skal royna seg ímóti einum rutineraðum harra, sum kemur inn her fyri fyrstu ferð í dag. Jens á Skipagøtu. So skjýtur Høgni Zachariasen. Hann skorar! 9-8 til Neistan. So 71, Rúni Højgaard. Mark Marscher skjýtur. Og ein bjarging afturat her, men so er Sigmundur klárur her. Sigmundur Nolsøe javnar til 9-9. Vit hava spælt í 19 minuttir nú, og støðan er 9-9. Rúni Olsen til Rasmus Søby, Tróndur Kalksten kemur her. Eydnast eisini skjóta, og skræddur um koll. Og tað verður ein útvísing til nummar 14, Sigmund Dahl. Eg haldi, at tað er onnur útvísingin hjá Sigmundi. Burtur úr vinstru miðjuni nú til Søby. Er tað Tróndur Kragsten. Tróndur. Rasmus Søby brýtur ígjøgnum og høggur hann í málið til 10-9 til Neistan. Mark Marscher til Wilhelm Poulsen. Mark aftur til Wilhelm. Rúni Højgaard. Petur Thomsen á vanginum. Og hann bjargar aftur, ja. Tað má vera hvat, triðja, fjórða bjargingin av rað, haldi eg, hjá Niklas Satchwell. Eg haldi, hann fekk eitt bein á her. Nú fær hann bara frá viðnum, men í øllum førum ein, ja, fleiri bjargingar nú, hesa síðstu løtuna. Og tað ger altso Neistin varðveitt leiðsluna. Tað er odda 10-9, og tað er spælt í skjótt 21 minuttir. Tróndur Kragsten. Og hann finnur strikuspælaran Pætur Michelsen. Og so er Neistin á odda við tveimum málum, og tað er langt síðan at vit nakað av hasum her. Báðu liðini havt eina tveymáls leiðslu, tí tað var fylgt so at siga allan vegin. Og tað er H71, sum nú biður um timeout. Hann er hjá teimum, Sonny Larsen. Tosar við teir. Eg havi ikki frætt, hvussu tað gongur í hinum dystinum, sum er spældur í FDZ-deildini. Tað er STÍF og KÍF, sum spæla á Skála, men so skjótt sum eg veit nakað, so skal eg siga frá, hvussu tað gongur har. Og so VB í dag vunnið, og STÍF hevur vunnið so greiðan sigur. Kvinnudeildin, og tað merkir altso, at VB nú er oddalið í bestu kvinnudeildini. Og her var ein dystur fyrr í dag. Og 71 móti Neistanum, har vann Neistin við einum máli, 20-19, sigursmálið fall fá sekund fyri síðsta bríksl. Her er Neistin á odda 11-9 ímóti H71, sum í 5 sekund afturat hevur ein mann sitandi uttanfyri. Fer at vera fullmannaður nú. Mark Marscher her. Hetta er til Wilhelm Poulsen. Rúni Højgaard. Alex Feiler. Og Neistin fær hin vegin. Eru á odda við tveimum málum, 11-9, vit hava spælt í 21 og ein hálvan minutt. Tróndur Kragsten. Til Rasmus Søby. So tá vangin er. Og hann skorar. Høgni Zachariasen til 12-9. Wilhelm Poulsen ger skjótt av. Svarar aftur. 10-12, 22 minuttir farnir. Rasmus Søby til Torstein Lense. So roynir hann at bróta ígjøgnum, men tað er spæl. Rúni Højgaard. Skal vi sjá. Og hasin bólturin sníkir seg í málið. 13-10 til Neistan. Ja, hetta var staðið væl. Ein góð periodu her. Ja, so minkar Mark Marscher beinanvegin í munin her, svarar aftur. So staðið væl í eina periodu, Ardan, so skal ikki tikið so nógv fyrr eina løtu, og tí skiftir H71 eisini málverja. Senda Jens á Skipagøtu inn millum sangirnar. nú 13-11 til Neistan, vit hava spælt í 23 og ein hálvan minutt. Sindri Kalksten til Søby. Torstein Lense. Her kemur fram til skot. Søby, hvat er? Inn á strikuna, væl spælt. Sera væl spælt av Neistanum. Tað endar við, at Pætur Michelsen skorar til 14-11, og H71 kemur her við ferð. Willum Poulsen er steðgaður av málskjúttanum, Pætur Michelsen. 6 minuttir eftir av fyrra hálvleiki, 14-11 til Neistan. Rúni Højgaard skjýtur. Og tvørstongina. Og upp um. So er spælið steðgað nú, tað er spælt í 24 og ein hálvan minutt, støðan 14-11 til Neistan. Vit skulu turka handa bóltin eitt sindur. John Svein Dulavík á bóltinum, kom inn aftur. So 5 minuttir eftir av fyrra hálvleiki. Rasmus Søby. Skotið frá honum skiftir kós, er ein H71 hondvið á, hornakast til Neistan. Væl spælt út av veingin her. Hann skorar, Høgni Zachariasen, til 15-11 til Neistan. Niklas Hansson missir bóltin niður á føturnar, og tað er skjótt av her, Neistin. Hesa ferð gerst tað ov spískt hjá Høgna Zachariasen. Men Neistin nú á odda við fýra málum, 15-11. Hans Kári Hansen kom inn her, og nú er løta fyri H71. Fær bóltin nú. Marsjer, Sigmund Olsen. Rúni Højgaard. Og strikuna til Sigmund. Og við hildin. Tríggja metra kast. Rúni Højgaard missir handa bóltin her. Ja, tað er ikki nóg gott. John Svein Dulavík verður tikin. Tríggir og ein hálvur minuttur eftir. 15-11 til Neistan. Sum kanska higartil má siga hevur havt tað fleiri steingir at spæla uppá. Vit hava sæð bakkarnar skora, vit hava sæð strikuna skora fleiri mál. Vongurin hjá teimum, Høgni Zachariasen, hevur skorað ein tvey í øllum førum. Tað var niður. Tróndur Kragsten. Rasmus Søby. Og Tróndur Kragsten skjýtur, og tikin í skotroyndini, tríggja metra kast til Neistan, og 3 minuttir eru eftir av fyrra hálvleiki, teir eru á odda 15-11. Gestirnir í bláum. Rasmus Søby til Trónd Kragsten, skjýtur. Ja, bjargað av Jensi Skipagøtu. Og so er bríkslað fyri tríggja metra kasti til Neistan, so ikki leiðir hvat tað var fyri. John Svein Dulavík her. Sjálvur. Dómarin. Og hann skorar enn eina ferð. Høgni Zachariasen til 16-11. So haldi eg her er kanska. Ja, útvísing til Høgna Zachariasen. Ið rennur inn á síðuna á Niklasi Hanusarson. Ja, skuldi hann kanska bara latið farið. Kann blíva so vandamikið, men tíbetur var Niklas ikki komin upp frá her. Fimm mála muni, 2 minuttir eftir, 16-11 til Neistan. Skuldi Neistin vunnið hendan, so er tað double up her í høllini í dag. Kvinnurnar vunnu eisini við einum máli móti 71. Pætur Thomsen her. Javnar, ella javnar ikki, men minkar munin. 12-16. So var ikki, jú, so her kom málið á stigatalvuna. Neistin á odda við fýra, 1 minuttur og 15 sekund eftir. Sindri Kraksten. Rasmus Søby. Og skrættur í annan vegin. Til Rúni Olsen. 2 minuttir og brotskast til Neistan, 2 minuttir útvísing til Rúna Højgaard. Nei, brotskast bleiv tað ikki, tríggja minuttir kast. 55 sekund eftir í løtuni. Og bæði liðini ein spælari sitandi uttanfyri. Ja, bjargað her av Jens á Skipagøtu. Hálvur minuttur eftir. Fýra mála muni, 16-12 til Neistan, og H71 tekur málverjan út til at gera álopið, sum helst verður tað síðsta í fyrra hálvleiki. Ja, um teir ikki spæla sær av í bóltin, so stendur tað skralltómt mál hinumegin. 15 sekund eftir, 16-12 til Neistan. Hetta verður helst síðsta álopið í fyrra hálvleiki. Neistin á odda við fýra, Mark Marscher. Og hvat endar tað við? Ja, bjargað. Og her er tómt mál inni. Ja, teir fáa ikki gjørt nóg skjótt av. So tað verður verandi 16-12 til Neistan, sum altso eisini verður hálvleiksstøðan, og tá vit koma út aftur til dystin, so hevur H71 framvegis ein spælara sitandi uttanfyri í meira enn ein minutt. Men altso hálvleiksstøðan 16-12 til Neistan. Vit verða aftur í seinna hálvleiki um einar 10 minuttir. So fer seinni hálvleikur aftur at byrja hvørja løtu. Og støðan í hálvleikinum er 16-12 til Neistan. Og tað er soleiðis, tá vit byrja her, so hevur H71 ein leikara færri á vøllinum, og tað hava teir í 1 minutt og 6 sekund afturat. Ein annar dystur verður spældur í dag eisini í FDZ-deildini, tað er á Skála, har ið STÍF spælir ímóti KÍF, og tað, sum eg havi frætt her, er, at STÍF er á odda 17-11 í hálvleikinum, so bendir á ein STÍF-sigur, men lat okkum nú síggja. Skulu líka byrja av nýggjum, tað var, klokkan fór ikki í gongd, tá hon skuldi. Men tað gjørdi hon nú, og so eru vit í gongd aftur. Seinni hálvleikur av dystinum millum H71 og Neistan, og tað er altso Neistin, sum er á odda við fýra málum, 16-12. Hilmar Leon Jakobsen til Mark Marscher, aftur til Hilmar Leon, her er tað Vilhelm Poulsen. Mark til Hilmar Leon. Ja, hann missir bóltin niður á beinini hjá sær sjálvum. Tróndur Kragsten ger skjótt av, men ikki tikið á rætta staði, so hatta málið verður ikki viðurkent hjá honum. Tómt mál, tí H71 spældi uttan málverja. Teir hava 18 sekund eftir av útvísingini, so Neistin er við yvirlutan í fram nú, 10 sekund afturat. Rasmus Søby skjýtur. Og væl bjargað, Jens í Skipagøtu. Leivur Mortensen fær fatur á leysa bóltinum her. Og so er H71 aftur fullmannað. Vilhelm Poulsen til Mark Marscher. Og so Vilhelm. Sigmund Nolsøe roynir at finna Pætur Thomsen, men tað verður gjørt tríggja metra kast móti honum áðrenn. Hilmar Leon Jakobsen til Vilhelm Poulsen, Mark Marscher. Teir tríggir koyra sínámillum her. Hilmar Leon, út í hjørnið og skorar. Fyrsta málið í seinna hálvleiki, tað er spælt í 2 minuttir, 13-16, Neistin á odda við trimum, Tróndur Kragsten brýtur ígjøgnum, fær brotskast, og hatta verður helst eisini ein útvísing. Vit kann siga dómararnir. Teir samráðast, og síggja, hvat tað verður til. Ja, tað verður hvørt. Eg helt, hann dømdi brotskast næstan, men tað verður ikki, tríggja metra kast. 16-13 til Neistan, sum er í álopinum her. Rasmus Søby skjýtur, superskot frá Rasmus Søby. Neistin á odda við fýra nú, 17-13. Vilhelm Poulsen skjýtur. Á stongina og inn. Og skjótt nú. Aftur trý mál á muni. 17-14 til Neistan. Ja, Rasmus Søby. Tróndur Kragsten. Tað er fet, haldi eg. H71 við fullari ferð hin vegin. Vilhelm Poulsen her. Hilmar Leon Jakobsen. Kropsfint og roynir at leypa upp til eitt skot. Her er øgiliga avsett. Mark Marscher. So bríkslar dómarin og Eg veit ikki, hvat tað er. Tað er okkurt úti, ja. Tað er til dómaraborðið, og ja, tað var okkurt smávegis, men spælið fer í gongd aftur. 4 minuttir farnir nú. Støðan 17-14 til Neistan. Mark Marcher til Willum Poulsen. Pætur Thomsen. Og hann bjargar. Niklas Satchwell. Og kemur Neistin, við fullari ferð hin vegin. Rasmus Søby. Og væl bjargað av Jens á Skipagøtu. Her kemur H71. Og væl komið ímillum av Rasmus Søby. Og Jens á Skipagøtu tók skotið her frá Pætri Michelsen. Strikuspælarin hjá Neistanum. Og teir mugu spæla seg av bóltin. Tað gera teir. H71 fær fatur í honum. Leivur Mortensen til Willum Poulsen. 5 minuttir farnir. 17-14 til Neistan. So. Ja, reka seg í trupulleikar her. Men væl vunnið her av Leivi Mortensen, sum fangar hann leysa bóltin her og minkar munin 15-17. Eg trúði, at tað líka við H71 hevði spælt sær av í bóltin her, men her var hann árvakin, Leivi Mortensen. Og hann minkar, tað eru 6 minuttir farnir, støðan er nú 15-17. Spenningar 16-12 til Neistan í hálvleikinum. Og her tekur Jens á Skipagøtu skotið frá Rasmus Søby. Marlian Jacobsen. Og hann situr í horninum, og tað var Hans Kári Hansen, meini eg. Og so er bara eitt mál á muni. Tað er gingið væl hjá H71 síðstu løtuna, tað er gingið minni væl hjá Neistanum, og tí er tað eisini Neistin, sum tekur timeout nú. Koma liðini so inn aftur. Nú bara eitt mál á muni. 17-16 til Neistan, sum annars hevði eina fýramáls leiðslu á 16-12 í hálvleikinum. Vit eru 6 minuttir og 40 sekund farin. Torkil Hentze til Trónd Krakesten, aftur til Torkil, Rasmus Søby, teir tríggir koyra sín ímillum, her kemur Runi Olsen uppí. Strikuspælarin hjá Neistanum. Tríggja minuttir kast Neistan. 7 minuttir farnir nú. Teir eru á odda við einum máli, 17-16. Rasmus Søby, og aftur bjargar Jens í Skipagøtu. Nakrar bjargingar á rað nú. Her er tað so neistamálverjin í Árbergi, bjargar skotinum frá Hans Kára Hansen. Kast. Tað er ikki nógv millum hesi liðini. Tað sóu vit kanska eisini, tá ið tey spældu fyri nøkrum mánaðum síðani, ella, ja, so langt síðani er tað ikki, tað var 11. oktobur, og í høll í Hálsi, tá bleiv tað javnleikur 20-20, og í løtuni er bara eitt mál á muni. 17-16 til Neistan. So eru vit í gongd aftur. Rasmus Søby er næstan skræddur um koll her, og Leivur Mortensen. So kemur tað kast til Neistan. Til Rasmus Søby her. Undir strikuna. Og ein púra fríur Runi Olsen skorar til 18-16 til Neistan. Leon. Willum Poulsen skjýtur. Ja, bjargar av Niklas Satchwell. Sum kann sláa 71. 9 minuttir farnir av seinna hálvleiki, 18-16 til Neistan. Leon. Mark Martin skjýtur, og hann endar í málinum. Eitt mál á muni, og 18-17 til Neistan nú. Hansen fer við síðuna av málinum. Skotið frá Torstein Hentze. Verður skjótt av 71. Leivur Mortensen javnar til 18-18. Nú er skjótt av spælt í 10 minuttir. Neistin bara skorað tvey mál her í seinna hálvleiki. Hesar fyrstu 10 minuttirnar vóru á odda 16-12 í hálvleikinum. Nú er 18-18. Torstein Hentze. Rasmus Søby her. So finna teir Runi Olsen inni á strikuni. Væl spælt her av Tróndi Kragesten. So Neistin aftur á odda nú. 19-18. Skari Hansen, við undirskoti, aftur bjargar Niklas Satchwell, sum hevur spælt fínan dyst. Nógvar góðar bjargingar. Og her síggja vit so aftur eisini eina góða bjarging frá hinum málverjanum, Jens á Skipagøtu. Ein avlevering sum hann gleðir, ein bjarging sum hann sjálvandi er glaður fyri, og hann er eisini komin, haldi eg, væl inn í hendan dystin, Jens á Skiparagøtu. Eitt mál á muni, 19-18 til Neistan. Og tíverri haldi eg, at Hans Kári Hansen hjá 71, hann er skeivt niður í tí hann datt har. So skal eg skifta hann út. Dylan Poulsen kemur inn. 12 minuttir farnir nú. 19-18 til Neistan. Mark Marscher. Willum Poulsen. Aftur Niklas Satchwell. Hann hevur eftir hondini fleiri bjargingar, ja. Espen Søby. Nummar Leon fyri fyrstu atløgu. Neistin fær bóltin aftur. Tøgni Zachariasen til Torkil Hentze. Rúni Olsen her. Tine Kraksten. Rasmus Søby skjýtur, hann situr. Kemur upp um verjuna hjá 71 og høgra í máli. 20-18 til Neistan. So biður Sonny, ella Sonny Larsen, so 71 venjarin timeout, um timeout. Ein annar dystur verður eisini spældur í FTZ-deildini í hesi løtu. Hann er á Skála ímillum STÍF og KÍF. Og tað síðsta eg visti, tað fekk eg fyri 5 minuttum síðan. Tá var STÍF rímiliga greitt á odda við seks málum. 19-13, tað var eisini á odda við seks málum í hálvleikinum, tá var støðan 17-11 til STÍF. Her eru 17 minuttir eftir av dystinum ímillum H71 og Neistan. Neistin á odda við tveimum málum, 20-18. Her er tað Rúni Højgaard, í knø her, til Hilmar Leon. Rúna, Willum Poulsen. Rúni Højgaard fer ígjøgnum sjálvur og aftur bjargar Niklas Satchwell. Væl spælt. Og tað er Pætur Michelsen, sum økir um leiðsluna, 21-18. Fyrst ein bjarging frá Niklas Satchwell, og so mál í hinum endanum, Neistin á odda við trimum, 21-18. Rúni Højgaard til Willum Poulsen. Leivur Mortensen. Ein yvirgongd her. Rúni Højgaard. Her standa við mansverju á Hilmar Leon Jakobsen í løtuni. Og H71 spælir sær av bóltin. Eitt korter farið nú. Trý mál á muni, 21-18 til Neistan. Tað gongur striltið í løtuni hjá hoyvíkingum at fáa mál. Tróndur Kraksten. Rasmus Søby við einum undirhondsskoti, og hann situr. 22-18 til Neistan, sum hevur viðvent í løtuni, men tað sær nokk so trupult út hjá H71 at koma ígjøgnum hesa bláu verjuna. Og tá teir gera tað, so stendur maðurin í lilla-farvaðu málmansblusuni og tekur tað mesta. Staðið væl, Niklas Satchwell í Neistamálinum. Síggja, um tað skal fara at eydnast hesa ferð. Tað skal tað kanska gjarna helst hjá teimum. 14 minuttir eftir. Fýra mál á muni. 22-18 til Neistan. Vilhelm Poulsen her. Rúna Højgaard til Marlian Jacobsen. Sett ígjøgnum, og so verður tað sett upp. Leivur Mortensen minkar munin. 19-22. Her skal eg hoyra, at dómarin bríksla, tí ein gjørdi eisini, jú. Tá ið Marlian fór ígjøgnum, men málið er so viðurkent. 19-22. Síggja um Neistin kann økja sína leiðslu her. Er í odda við trimum, 22-19. 17 minuttir skjótt farnir. Tróndur Kraksten. Og Johnny Højgaard skal koma inn fyri Neistan. Rasmus Søby er hildin av Hilmar Leon. Tróndur Kraksten skjýtur. Jens Skipagøtu bjargar. Hilmar Leon. Skar Jansen, Vilhelm Poulsen skjýtur. Og hesa ferð fór hann inn um, men tað var ikki meira enn akkurát. Skuldi líka til at siga, at Niklas Satchwell enn eina ferð bjargaði, og tað var eisini nær við. So er bara tvey mál á muni. 20-22. Neistin á odda við tveimum. Vit hava spælt í 17 og hálvan minutt. Rasmus Søby her. Tróndur Kraksten. Ein Tullavík, og so. Hann bjargar. Jens á Skipagøtu. Flott bjarging frá honum. Bjargar skotinum frá Jonah Højgaard. Hilmar Leon Jacobsen. Skjýtur ígjøgnum. Og tað verður tríggja metra kast. Aftur er Satchwell fyri, hevur staðið ein branddyst málverjin hjá Neistanum. So skorar H71 nú, so er bara eitt mál á muni aftur. Tað mesta vit hava havt á muni, haldi eg, tað er fýra mál til Neistan. Rúni Højgaard. Hilmar Leon Jacobsen. Og øgiliga gjarna vilja hava. Kom fyri at skjóta og so víðari í álopsfasuni, men tað vita teir bláu sjálvandi fullvæl av. Her er hann aftur. Hilmar Leon, brýtur ígjøgnum, setur bóltin í málið. 21-22 og samstundis útvísing til Rúni Olsen hjá Neistanum. 11 minuttir eftir, og nú er tað veruliga spennandi. Rasmus Søby her. Tríggja metra kast til Neistan. Torkil Hentze til Rasmus Søby. Aftur til Torkil Hentze, Tróndur Kraksten. Og Torkil um at missa bóltin. Og so er bríkslað. Og tað er úti á beinkinum hjá H71. Gult kort til Mark Marscher. Men altso, Neistin framvegis við einum spælara færri á vøllinum. Tað var tikið málverjan út. Rasmus Søby her. Torkil Hentze, Tróndur Kragsten. Steðgaður Hans Kára Hansen. Tað er 1 minuttur og 5 sekund eftir av útvísingini hjá Neistanum. Rasmus Søby. Út ígjøgnum, skjýtur, hann fer á stongina. Hann fer á stongina. So er Sach vælkomin inn. Her var hann, so skralt eitt mál. Og Rasmus Søby, hann liggur skaddur í hinum endanum. Og her javna teir. Javnar H71. Til 22-22. Og so er tað tað. Rasmus Søby kemur fyri seg, tað hevur stóran týdning fyri Neistan. 22-22. Góðir, ella smáir 10 minuttir eftir av dystinum. So Neistin. Rasmus Søby. Skal spenna strik, men teir missa bóltin. Góð perioda hjá H71, ein lortaperioda hjá Neistanum. Hesi síðstu minuttirnir. So fara at vera 9 minuttir eftir. Her er javnleikur, 22-22. Mark Marscher til Willum Poulsen. Rúni Højgaard. Út á vongin til Leivur Mortensen. Og fantastisk bjarging frá Niklas Satchwell. Eg skal siga tað, at skuldi tað eydnast bláu gestunum at vunnið her í dag, so er í øllum førum senda eina rímiliga stóra takk til málverjan hjá sær, Niklas Satchwell. Hann hevur bjargað nógvum skotum eftir hondini. Eg havi ikki sitið og ført statistikk her, men tað hevur ligið væl fyri hjá honum. So er Torkil. Skotið fer við síðuna, og hann fær eitt 3 metra kast. Rasmus Søby. Her er Karl Heri Poulsen tikin. Framvegis 22-22 og 22 minuttir farnir. Armurin hjá dómaranum er komin upp. Tróndur Kragsten her. Og hoyvíkingar fáa fatur á bóltinum. Og hava nú møguleika at leggja seg á odda. Mark Marscher til Rúna Højgaard. Willum Poulsen. Marscher. Højgaard her. Willum Poulsen. Trupult at koma til skot her. Bara aftur um seg, men teir missa handa bóltin. Hatta fer at kosta Sigmund Nolsøe eina útvísing av 2 minuttir. Eg vil siga, at tað var rættiliga óneyðugt. Ein býtt útvísing at fáa nú. 7 minuttir eftir, javnleikur 22-22. Neistin tikið málverjan út. Og teir missa bóltin, og her er skraldtømt mál hinvegin. Nei, hann er komin inn. Ja, teir høvdu ikki málverjan út, hann var bara farin út at fáa sær at drekka. Hallmar Góðar. Men skjótur inn aftur, Niklas Satchfeld, tá ið liðfelagarnir mistu bóltin. 1 minuttur og 10 sekund eftir útvísingini hjá H71, er 22-22 og skjótt bara 6 minuttir eftir. Rúni Højgaard her til Mark Marscher. Her ger hann, hann verður tikin. Tríggja metra kast til H71. So eru 6 minuttir eftir. Og Mark til Rúna, aftur til Mark. William Poulsen her. Rúni Højgaard, Mark Marscher skjýtur, Niklas Satchfeld bjargar. Og teir má missa bóltin, hvat hendir her? Hvør fær hann? Tað ger H71. Og Neistalevan er í øðini um hasa avgerðina. Og tað er jú sjálvandi eitt sera avgerandi tíðspunkt á dystinum. 5 og ein hálv minuttir eftir. H71 varðveitir bóltin. Teir hava framvegis ein mann sitandi uttanfyri í 32 sekund. Og hava so eisini málverjan sitandi uttanfyri, Jens á Skipagøtu. 24 og ein hálv minuttir farin, 22-22. William Poulsen her til Mark Marscher. Rúni Højgaard. Mark Marscher skjýtur, hesa ferð fer hann í mál, tað er 23-22 til H71, og bara 5 minuttir eftir, er eitt tómt mál, tað verður javnað til 23-23. H71 hevði málverjan sitandi uttanfyri. Tí teir høvdu ein spælara útvístan. Og so skjótt gongur tað, Neistin javnar til 23-23. Nú er H71 so fullmannað. 5 minuttir eftir. So tað verða 4 og ein hálv minuttir eftir. H71 her. Skotið verður blokkerað. Mark Marscher fær fatur á hann aftur. Teir varðveita bóltin. Rúni Højgaard til Mark Marscher. Skjýtur sjálvur, skorar! 24-23 til H71. Góðar 4 minuttir eftir. So sló klokkan á 26 minuttir. Tróndur Krakestein her til Rasmus Søby. Tróndur. Út av vangin. Lars Lense til Trónd Krakestein. Rasmus Søby. Tríggja metra kast. Neistin biður um timeout. 26 minuttir og 18 sekund farin, støðan 24-23 til H71. So koma liðini inn aftur, og tað er altso Neistin, sum er á bóltinum. 3 minuttir og 42 sekund eftir. H71 á odda við einum máli. Tað var Neistin, sum var á odda við fýra í hálvleikinum. Men her er 24-23 til H71. Tróndur Krakestein. Og hann skorar! Bólturin spældur út til Høgna Zachariasen, sum javnar til 24-24. Hilmar Leon Jakobsen til William Poulsen. Hilmar Leon fær hann aftur her, Rúni Højgaard. Nú eru 2 minuttir og 50 sekund eftir av dystinum. Javnleikur 24-24. Rúni Højgaard her. Hilmar Leon. Nú tikin, 3 metra kast til H71. Sigmundur Nolsøe tekur tað. Rúni Højgaard her. Hilmar Leon Jakobsen. 3 metra kast, H71. Hilmar Leon Jakobsen til Rúna Højgaard, aftur til Hilmar Leon. Skjýtur og situr í málinum. 25-24 til H71, her eru 2 minuttir og 10 sekund eftir av dystinum. So er tað tað. Og Neistin klárar at svara aftur her. Rasmus Søby. Karl Poulsen. Torstein Hentze. Út av vangin. Etna Zachariasen. Tróndur fær hann frá honum. Torstein Hentze hevur pláss til at skjóta her og skorar! 25-25. Hálvur annar minuttur eftir. Petur Thomsen við fullari ferð! Og hann verður kollur. Tað sigur dómarin, 3 metra kast. Hálvur annar minuttur eftir. Støðan 28-28. Dysturin verður steðgaður. Gólvið skal turkast. Tað vóru tey, ið spáddu, at tað fór at vera ein javnur dystur, eg má bara siga, at tey fingu so púra rætt. Øgiligur spenningur her, hálvur annar minuttur eftir. Nei, 25-25. Mark Marsher til Hilmar Leon Jakobsen. Aftur til Mark. Til William Poulsen. Mark Marsher. Her kemur Hilmar Leon Jakobsen. William Poulsen út av vangin til Petur Thomsen. Roynir at finna pláss her. Neistaverjuni. Skjótt fara at vera 1 minuttur eftir. William Poulsen. Armurin hjá dómaranum er farin upp, so skal okkurt henda her. Mark Marsher. Og H71 hevur biðið um timeout, og eg sá, at dómarin signaleraði til H71, hann lyfti fýra fingrar upp, tað vil siga, har var fýra avleveringar, sum skuldu koma við einum skoti. 25-25, og eg meini, her er minni enn 1 minuttur eftir, og nei, 50 sekund, ella kanska lítið sindur meira. So í báðum liðum verður fundast øgiligt, sjálvandi í Neistaliðnum, hvussu teir skulu verja fyri hesum her, og í H71-liðnum, hvussu teir skulu spæla upp til hetta skotið, sum skal koma rættiliga skjótt, tí sum nevnt, armurin hjá dómaranum er uppi. Akkurát 1 minuttur eftir av dystinum. 25-25. 3 metra kast til H71. Dómararnir hava hondina uppi. H71 skal gera skjótt av her. William Poulsen fer at skjóta. Nei, tað er Hilmar Leon Jakobsen! Og hann fer við síðuna av málinum. Hann fer við síðuna av málinum. So eru 50 sekund eftir. 50 sekund eftir av dystinum. Rasmus Søby til Torkil Hentze. Rasmus Søby aftur her. Karl Poulsen, Rasmus Søby aftur. Torkil Hentze til Trónd Krakesten, aftur til Torkil, til Trónd. Rasmus Søby, hálvur minuttur eftir av dystinum nú. Rasmus Søby, roynir sjálvur, verður taklaður. 3 metra kast til Neistan. 20 sekund eftir av dystinum nú. 18 sekund eftir. Rasmus Søby til Trónd Hentze. Til Tróndur Krakesten, fær bóltin, og hann setir hann í málið. Til 10 sekund eftir. 26-25 til Neistan. Hatta var kanska tað. Nei, tað var tað ikki! William Poulsen javnar til 26-26. Ein fantastiskur endi á hesum her dystinum. Tað sá út sum dysturin var avgjørdur. H71 við fullari ferð hin vegin. William Poulsen javnar til 26-26. Og tað var endin av einum fantastiskum hondbóltsdysti. Heilt, heilt einastandandi ent í einum fantastiskum hondbóltsdysti. 16-12 var støðan til næstan í hálvleikinum. Endaliga úrslitið bleiv 26-26. Eg fari at takka fyri okkum her úr Oynni í Hálsi. Rúni Dam hevur staðið handan myndatólið, og eg, Leivur Fredriksen, havi sagt frá dystinum. Samrøður og hæddarpunkt frá hesum dystinum verða at síggja í Trý tvey annaðkvøld, og helst liggja tey eisini á heimasíðu okkara nakað væl fyrr enn tað.